Nyob zoo os, ntawm no yog hais nyab na. Txaus sab tag tag no los sis mej hais rua peb ob tog nam txiv paub, hais peb le puas qab nrug mej muaj mej txwv ua nam txiv ua txwv ua nkawm. Hos yog mej tas hais no ces yog kev nkauj kev nraug xwb es moog sib tsham xwb es kws ntshai ua nam txiv ces ntshai tsi txaus sab no los sis peb ob tog nam txiv los tas dlej muaj ces ntshab, lug muaj hais huv es kws ob leeg ua kev nkauj kev nraug ca le xwb mas ob tug nyuas mas. Hos yog mej tas yog mej yuav ua nam txiv tag no los sis mej hais rua peb es mej ob leeg haus cawv khawm pib rua kuas peb cov nam cov txiv, ob tog nam txiv pum, xyiv faaj lug lawm peb pum ces peb le puas qab nrug mej thaam moog rua sau kws rau tom kuj ua kaaj ua kev yuav thaam ua cas peb ob tog nam txiv peb le mas puas qab ncaab pem ne ob tug nyuas. Ua tsaug los, ces koj hais ne tub. Ib yam li tas xeeb no los tub hais tsi los. Tej tib tij nuav las, Mej yog mej haus ces mej haus xwb, mej yog mej haus ces mej haus xwb. Mej ob leeg tuav khoj xwb mas. Yog mej ua laus, tso tshoob mog. Ua tsaug rau niam txiv tam no tias me niam txiv tias dab mas dab tsi, niam txiv xwm qab txhij sij, tso tshoob mog. Koj tag koj xyub los xwb, koj tag koj xyub. Tso tshoob mog. Tag nws mej ua mej lem xwb, yuav xyub. Las mej yeem tshuav nws lab tsi hab ne. Ob tug yug nyob koj los tsi tub tau ho yog koj. Mej haus tag yog muaj nws dab tsi li tub tham no. Ib leeg nyob ib nram ntuj, mas koj tshoob tsis koj tas koj tsis tau mus los. Yog luag sawv cev mej lam faj no los luag kwv nyob ho mej tub nyob ntawm koj los sis tub tau no. Ok, koj tag ces mej lug mej a. Mej haus xwb mas, mej muaj tsuas ua tus no yog. Ces twb no ces pub li. Haus tag lawm ces seb muaj dab tsi ces hais xwb. Xab maim no txawv lawm tuaj. Los, ib yam li qhov twg yog tsis yog, los tsis los nej cov yawm os, cov me txiv txiv ntxawm sawv daws sib li. Hab tes kwv lam mej tub paub, hab peb tub hais txhais plhaw no ces mej tub paub lam pub tshoob os, tab mas mej haus tag koj yog mej xaav tom lub no ces mej tsuas lauj tsuas cov niam no ib leeg ob khob ib leeg ob khob tag mej tau ua yaj ntais rau tus xwb os. Mej xaav tom ces mej haus tag ces mej yam peb mas, peb caij no ib yam li yog niam txiv pub tshoob mas peb yuav ua tso tshoob mas. Ib yam li ib yam peb, peb no tsis li, tsis li. Peb me kev cai ces ua no ne, ua li ya, ua li, ces ua tso. Peb yog yus poob ces laub ob khob mej taag ces mej xaav tom ces mej laub rua cov xuas txhua ib leeg ob khob taag no lawm, caag xwb ces mej rov nruab yeeb lawv nraim thaum ub ces mej hu txwv mej koob nrov lawv nraim tau mej caav li xwb mas.